Le radar est avec la radio l'outil par excellence du contrôle aérien. Il permet de repérer et d'identifier les avions. Le radar primaire envoie une onde électromagnétique qui se reflète sur la carlingue des avions. En fonction du temps de retour des ondes au radar, le système permet de déterminer l'azimut et la distance à laquelle se trouve l'avion du radar. Les coordonnées polaires. Les coordonnées polaires, elles ont été créées pour des raisons militaires. الرادار باش يخدم باللي coordonnées polaires كما نلاحظوا الرادار donc c'est un engin ou un dispositif اللي يدور حول نفسه donc à chaque fois où il fait un tour il revient معناها à son point initial. Bon احنا قلنا كيما شفنا في les angles orientés عندنا زيرو نتاعنا هو الاو اي donc on va imaginer مع بعضنا توا اللي on a un radar qui est installé ici et qui va tourner tout autour de lui-même باش ينطلق من الاو اي هو زيرو نتاع à partir duquel il va commencer à tourner. Donc, il fait un tour, il يرجع لزيرو, ainsi de suite. Mais il va émettre un signal, une onde, pratiquement, ومن خاصيات نتاع l'onde باش تقراها d'ailleurs حتى في الفيزيك ان شاء الله عام جاي في البكالوريا اني عندما تصطدم بشيء elle rebrousse chemin تعاود ترجع للبوان انيسيال البوان سورس اللي خرجت منه اللي هو الرادار. دونك باش يبعثها بفيتيس معينه الرادار دونك باش تستغرق وقت معين باش ترجع للبوان سورس. دونك اوتوماتيكمون فيتيس ايغال ديستانس سور طون نجم نطلع قداش البوان بعيد عليا البوان اللي اصطدمت به قداش بعيد على الاوريجين على الرادار كوا. دونك ابريوري نحاولوا نتخيلوا شويه مع بعضنا اللي عندنا ان رادار انستالي ايسي وهذايا ان انترو ولا ان افيون داخل دونك اوتوماتيكمون للتيريتوار نتاعنا. Donc automatiquement une fois هذا il émet un signal donc ويرجع donc للبوان سورس باش يتصدم بالطياره دي باش يقول له راه مثلا بعيد moyennant un calculateur باش يقول له راه بعيد عليه 10 كيلومتر. اسكو لانديكاسيون نتاع انه البوان هذا بعيد 10 كيلومتر تكفي باش نحدد الموقع نتاع البوان ام هما اسمهم كوردوني ديجا. دونك لا ديستانس بارابور على لوريجين ما تكفيش خاطر لو فيت انا نقول لك ان بوان بعيد على لوريجين 10 كيلومتر معناها 10 منا ولا منا دونك سا دوا باركورير توت ان سيركل. شنو هو الشيء اللي يخليني نعرف وين بالضبط بعيد 10 كيلومتر؟ هو اللونغل اللي باش يخرج منه سينيال كيما قلنا مع الرادار دونك il va commencer de tourner à tourner plutôt excusez-moi من هنا donc automatiquement l'onde خرجت à partir d'un certain angle اللي هو θ. Donc a priori mon D هذا هو 0 عمل un angle مثلا on va dire pi sur 3 خرج السينيال نتاعي. J'ai donc deux coordonnées moyennant lesquelles je peux repérer le point l'angle اللي خرج منه السينيال ولا distance اللي بعيدة على l'origine. Donc deux paramètres اللي هما R اللي هو la distance par rapport à l'origine والθ اللي هو un angle l'angle qui sépare le OM نتاعي par rapport à I le vecteur unitaire نتاع l'axe des abscisses. هذوما هما les coordonnées polaires اللي جاو automatiquement باش يعوضوا les coordonnées cartésiennes donc pour nous permettre de repérer le point M terme. Donc on peut le repérer moyennant les coordonnées أي point في البلان on peut le repérer soit moyennant les coordonnées cartésiennes اللي هما x ou y abscisse ordonnée والا moyennant bien évidemment les coordonnées polaires. نكتشفوا les coordonnées polaires et ben on peut les formules نتاعهم plutôt on peut voir que ريت R اللي هو distance نتاع M par rapport à l'origine qui n'a une projection pour avoir l'x ou l'y اللي هما l'ordonnée ou l'abscisse يكفي ان نلاحظوا هنا عندي un triangle rectangle en faisant appel à Pythagore r carré اللي هي l'hypoténuse ce n'est autre que y carré plus x carré. En passant à la racine j'obtiens r égale racine de x carré plus y carré. هذه الفورمول نتاع r والكوس تيتا والسين تيتا هما اللي باش يخولوا لي باش نلقى دونك التيتا نتاعي واللي هما تو سامبلومون نشوفوهم معناها على الجرافيك نتاعنا on n'a pas même حتى à les apprendre. L'arbre اللي هنا cos θ c'est quoi? C'est côté adjacent au niveau x sur l'hypoténuse اللي هي r وسينوس θ هي y sur r. نعملوا une petite application مع بعضنا باش نتعلموا كيفاش نطلعوا les coordonnées polaires. تبعوني مليح. En fait, l'année, on va appliquer ce qu'on a vu ensemble sur le cours. Donc, a priori, on va partir
du fait que M1 a pour coordonnée moins 1 racine de 3, première chose à faire, c'est calculer R1. R1 هو racine de moins 1 au carré. Donc, on a racine de x carré plus y carré. X نتاع M1, l'abscisse نتاع M1 هو moins 1, l'ordonnée هو racine de 3. Donc, l'abscisse au carré plus l'ordonnée au carré, on a la racine plus racine de 3 au carré. Donc, j'obtiens racine de 4 égale à égale à 2. Là où je peux calculer cosinus θ1 et sinus θ1. La formule se trouve cosinus θ1 est x sur r, donc l'abscisse sur r اللي مازال كيحسب. Donc لازمني نحسب ال r باش نجم donc نحسب الكوسينوس. ديما il faut commencer par le calcul نتاع الديستانس نتاع ال r نتاعي. Donc moins 1 اللي هي x نتاع ال m1 على ال r1 على 2 والاخرى باش تكون l'ordonnée اللي هي racine de 3 sur 2. Donc لهنا on va essayer de trouver θ1 ensemble. ما ننساوش كونغرو موديلو دو بي كيما شفنا في لي زونغل اورينتي il s'agit d'un angle واي انجل دونك عنده une infinité de mesures. ركزوا معايا مليح تو. En fait انا نحب نلقى لونجل اللي الكوسينوس نتاعو موان ان دومي والسينوس نتاعو راسين دو 3 سور 2. اش لازمني نعمل؟ يكفي لهنا باش نعطيكم استوس يسرح له. كان جي لونجل نتاعي ان دومي الكوسينوس نتاعو راسين 3 سور 2 نرجع للتابلو اللي تعلمنا كيفاش نطلعوه مع بعضنا نلقى لونجل نتاعي سوني اوتر كو بي سور 3. مالوغوزمون لهنا الكوسينوس نتاعي نيجاتيف. دونك كيس كي فو فير؟ اي بان احنا شفنا في السيركل عندنا دي ترانسفورماسيون. Il suffit de faire appel à ces transformations باش نعطيكم استوس يسرح له. Grâce à ce cercle magique اللي انا صورته لكم هنا exprès, et ben en combinant التابلو والسيركل هذا نجم نعرف toutes les valeurs possibles remarquables نتاع التريغونومتري sans avoir à faire appel à la calculatrice. تبعوني مليح. En fait cosinus négatif sinus positif هنا وين موجود معنا؟ cosinus négatif sinus positif هنا لهنا او l'axe des cosinus هذا كامل l'axe des cosinus هذا الكل. Donc cosinus négatif je suis là, sinus positif هذا l'axe الكل نتاع لي sinus positif je suis ici. Donc هنا في الربع دورة هذا تبقى هنا اذا جونليف لي موان اللي موجودين لهنا وين باش نرجع؟ باش نرجع في الربع دورة هذا. Donc là où le cosinus et sinus sont positifs واللي الربع دورة هذا عندي بيان سور فك التابلو. عندي لي كوسينوس ولي سينوس نتاع لي زونغل ريماركابل اللي موجودين في التابلو نتاعي. دونك ابريوري نحينا الموانات اللي موجودين لهنا لونغل نتاعي قلنا كي تبدا كوسينوس موان 1 دومي والسينوس بلوتو لونغل اللي الكوسينوس نتاعو 1 دومي والسينوس رacine de 3 sur 2 après avoir se débarrassé une fois on se débarrasse من الموانات الموجودين نرجع للتابلو. دونك لونغل نتاعي هو بي sur 3. باهي l'angle نتاعي pi sur 3, quelle est la transformation qu'il faut faire على pi sur 3 نتاعي pour le ramener للربع دورة هذا؟ Donc pi sur 3 في الحالة نتاعنا لهنا هو ال x. Pour le ramener لهنا il suffit de faire d'appliquer la transformation pi moins x. Donc pi moins pi sur 3 هي donc l'angle que je cherche نتاعي هو pi moins pi sur 3. Donc du coup l'angle نتاعي هو 2 pi sur 3. Donc ما ننساش الكونغرو موديلو دو pi. تو je peux conclure les coordonnées polaires نتاع ال m1 نتاعي. ال m1 نتاعي باش يكون 2 هو الار نتاعو واللونغل نتاعو تيتا هو 2 بي sur 3. Passons توا à M2. M2 كي العادة دونك لي كوردوني نتاعو هما moins 1 moins racine de 3 كيما نلاحظوا في l'application. On va calculer R2 أول حاجة. Donc bien évidemment le R2 نتاعي كيف donc moins 1 au carré l'abscisse au carré plus ordonnée au carré نعمل racine نجمعهم مع بعض ونعمل racine نتاعهم moins racine de 3 au carré. الكاري donc باش ينحي الموانات racine de 4 2. Donc cosinus θ2 توا شنو؟ هو moins 1 sur 2 هي l'abscisse على R moins 1 sur 2 وsinus θ2 هي شنو؟ Donc bien évidemment moins racine de 3 moins racine de 3 sur 2. Donc l'y على الR على R2 bien évidemment. θ2 نتاعي باش يطلع؟ Donc θ2 نتاعي هو شنو؟ كيما نلاحظوا كيما فسرنا قبيل الكونغرو موديلو دو بي ما ننساهمش. لهنا نلاحظوا اللي الكوسينوس والسينوس زوج بهم نيجاتيف. دونك اول حاجه نعملها كيما علمتكم نحي الموانات ونمشي نلوج على اللونغل نتاعي في التابلو. دونك لونغل اللي الكوسينوس نتاعو 1 دومي والسينوس نتاعو راسين 3 sur 2 هو بي sur 3. Donc quelle est la transformation qu'il faut appliquer sur pi sur 3 pour avoir les deux moins هذوما؟ دونك لازم نحدد الموقع نتاعي ونعرف انهي هي la transformation qu'il faut appliquer. Cosinus négatif sinus négatif l'axe des sinus وين البارتي نيجاتيفها هاي l'axe des cosinus وين البارتي نيجاتيفها هاي. دونك انا في الربع دور هذه دونك la transformation qu'il faut appliquer est pi plus x. L'angle نتاعي قلنا هو pi sur 3. Je rajoute pi donc l'angle نتاعي donc pi sur 3 plus pi donc pi sur 3 plus pi. Donc اللي هي ce n'est autre que 4 pi sur 3 modulo de pi. إذا نحب en fait نخدم بالمسure principale
Donc, je retranche 2 pi. علاش كي نحي 2 pi pour باش نرجع valeur comprise entre moins pi et pi pour avoir la mesure principale كيما شفنا مع بعضنا في درس l'angle orienté. Donc 4 pi sur 3 moins 2 pi نوحد المقامات moins 6 pi sur 3 ça donne moins 2 pi sur 3. مش معناها راهو نخلي 4 pi sur 3 معناها غلط. Mais mieux vaut ديما بلي coordonnées polaires نخدم ديما بالmesure principale. Donc moins 2 pi sur 3. Donc ainsi, on peut conclure tout simplement entre deux crochets, faites très attention. La distance par rapport à l'origine égale R, ou l'angle moins 2 pi sur 3, ou bien évidemment, on peut jouer le